Bobo komphuk to bwslwi si. Mungnangma bwsa se boba. Rajana amalni joto kisu hukumu mukumu to abo to abolish khain tongkha, khabo khainai no. Even tabuk Agartala ni motor stand rokni age raja jebabe building pillar kotor kotor khai market shed khlaiwi Kumila ni wansarokno naharwi, Bangladesh ni wansarokno naharwi bothop rimani. Kokhoro satai kwlaio tako. Sibuk rima ba tei tamo khaisina ba sibuk ba tak sujak se naino. Agi raja rokno o Tipra hao wanjwi rokno omo khe dhormo Hindu hwnwi tubui sibuk kasla chobukha ba tabuk yokkha ta kaslani. Hwnkhe aboni bagwino satai tor kisu kwrwi borok tabuk je YTF phangtho thwi rwnai, thwi nangkhai thwi rwnai samani ang borok thani o borok sikla borok aswk lekha pora hoito degree tongphai borokni o Tripura ni rajniti obigoto bongthani sirwngmao ba bongthani aswk giyan soksukya kho. Ang bono osikito hwnmaya. Borok ba TSF rok je protibad khaimani abono bo ang hamya samaya. Tamni hwnkhe kaisa government ni empowering government, elected government, borokni role and function and on administration, borok jekunu decision nawi borok betterness of the public hwnwi no tini Tripura hao joto emonki rajbongshoni kortarong jagarok, chini borok jagarok porjonto unused land hinwi phano ain swnam bai agi CPM amal rogo jekunu amal phangtun Sukumoy Sonni amalo bo haikeno thangnai je 47 hoite 77, 30 bosor Congress sasono, aphuru bo ain kwrwi ain swnamwi TLR Act swnamma porjonto, 1960 Kata Biyar swnamma phuru 69 swnamwi Tiprasano jagano ses khlaikha, abono to kwtal khai sana kok gemo. Mo bo ekta part si. O ha se Bangladesh rok phainai sika, obono se uansukna rwngya khu. Abo se raja hwnwi tabuk chini borok kobor wngtho tang haina ba. Ang raja bono raja hinna muchungya ba raja wngkha mankaya. Bini bhumika se asol khai chaiya. Boni darai sakha bwle sese meso Tiprasa uansa pa tanlai ang samano hati basa springya khuna bwle. Bo dil thaman swkang saka, Haridhan Debbarma is clearly saying, bo selsa Debbarma Jamatia hwnba bo tanai rinai, ba Nipa Reang bai Jamatia hwnba tanai rinai, iya khe ba wansa bai Tipra khe ba tanai rinai, bo obole khlai sinai ang a sakhe de ba. Omo haino haba tangjak ni khe ang korung saka khai, boni motivate khaima leadership mani bo saksano raja phano bini raja ni giyan kwrwi. Phung jora o ma sao tini haino hai. Bini thani leadership ni giyan kwrwi. Kok kotor kotor sai tongnai, yang khe nije a jaga khwio kwlaio. Tini Tripura o BJP phaiya. Tini bosi mukhyamantri wngwi Tripura o paanch soi jona Tipra Motha cabinet montri wngwi tini Tripura o sason kha bukung baran 42, 44 hajar chakri da mankha bo bahai khe male backlog ni 29 hajar bai yang ni jodi no tai romdi bad baki 14, 15 hajar, 62 hajar moto tabuk rajya sorkar khali tongo. 62 hajar no nwng 318, 18 hajar, 18 hajar bo 29 khe bwswk ba. 18 bai 29 khe bwswk sogwi. Prai 47, 48 hajar bukung bara nwng chakri rwi ekdom bekar ses khlai orthonoitik changa khai mankha hwn. Bo se dalal khlai, BJP ni dalal khlai, a somoyo thoke jamang, thoke jamang, thoke jang Biplab Deb bai bokhorok bai se Bangladeshi, pure Bangladeshi, oro illegal citizen se under Article 5 to 11. Borok bai se thoke jagwi tongkho khe nwng bo borok raja, o hani borok maja bo ba, bo bo komphuk to bwslwi si. Mungnangma bwsa se bo ba. Bo borok perfect o Tiprasa ni bagwi kaham uansuk tong. Abo khe bo sai tongo, sai tongo abo dil tong twi bo. Bo sai tongo pusa bonto ni kok sa tak mas o kok sa nono. O jaga, o jaga sir. Bo Delhi thangwi kok kwchar mani anthani miya Dainik Sabha photo bujak tong bwle bo tam saka. Miya Dainik Sabha sai sa kakha bwle abo bini kok tong bo Facebook o bo kok samani Delhi tong twi. Bo takhe sa Tiprasa thansa no na homok sre. Tei bo jisibo sai toni bo thansa khe andolon khe tei dam bo Delhi thangwi tam sabai malai kok sanani. O BJP, BJP kok sanani tabuk haida. Bo yakarwi netritwo yakardi. Jonogono simi thansa wngdi bo naisui toni raja bwle. Ani kok hai se. Bo sana nangnai no thansa khe bo tai netritwo lupa lupa tangdi. Chwngno sujug ri waisa. Haridhan Debbarma sujug ri 1 bosor 2 bosor ni naigari. Movement bahai khe twlang thang. Bo somoi bwtwi khe step bai kaphi twlang thang. Document kwrwi, kustang kwrwi, bukhuk bai thang thang bikha birma hai, juli khaisa khaisa langma hai, Delhi thangma bai khe hamanai. Keboni adhikar kebo bikha biri manya. Adhikar khe choba khlai se mano. Chini hano se Bangla hani borok phai se nai paimani. Abono se sarakliya. Bo Bir Puris. Ha? Puso bontoni bagwi khe thwipa mano sao. Nini abo kaisa choba khlai dong aro koklai thwilai danga dang thaka khai. Tamo lab tongnai? YTF ni leaders rok. Amo hai khe o borok sakai hinano. Palti kurta hinwi ba Hindi rok kai kok sai ba. O gunda nukulo kwbangma kwrwi de ba thanglai buthalai thwilainai. Paltu kurta hai raja ni lai tongma se bla ba ba. Ang bono paltu kurta le paltu borok khe paltu wngkha chela. Paltu chela wngkha borok. Omo bai dopha yokya. Norok ano je naislemani kunu lab, naisle bwthar bo muchung di. Ang no kubui direction dorson chiru. Ang no philosophy, correct philosophy se nong phutu. Prediction chiru tong nongno. Norok no phaisidi tabla phaisidi joto phai norok kuno YTF simi ta hini ta hindi. YTF, TYF agi si CPM ni agi khai bumung khai TYF, hingkhe norok khe YTF bumung agi si. Norok abo ulta pulta khai slai kha. Hingkhe nong aro ni neta rok bo CPM ni bwsa bwtwi ekdom pura ajibon CPM tong phainang borok no ang joto nukjak sinijak. Ang ta sadi. Ang khajan takhuk bukhuk norok je khlaima ang sakha ble sorkar stand point ri manang miya nukha ble. Sai rwkha sorkar bo jekunu prosason khaima abo thing tong ta. Ani prosason ani khomota tongo, borok dan khai rw, nwng le tang khe dan khai rikha. Why Kanchan Bora did surrender ba donated that building? Why? What is the reason? Tripura Rajbari no sap tang phlaikha. And not only that, tabuk nai thangni nero ro press club hoi tara mokha joto magna donation Rajbari abo joto palace compound si. Colonel Bari hoi tara mokha joto palace compound yang thangwi waisa Women College joto no. Wngkor tongma si, o tabai current office apas nini mora chomoni khoi yang twi khai utor ya twi khoi joto no Rajbari tongma chole. Chwng khe itihas siya. Tiprasa kwtal sido ase ta bahari yongla bahari kichu manglak guli mwsai chaina thwinai no. Samung nang yao thangwi ta thwidi. Thwina nang khe kaham khe buino bwtharmani je thwina jaga thelai nang ano. Ase ase ma gana sabon tabuk bo ta Delhi thangwi tabuk dai dabra maya kusa maya tabuk khe chwng Tripura bini abo kaisa bwkha sokma discourage kok se. Tripura kaisa Bihar wngkha swk saya. Khwnadi Pradyut ji. Norok YTF ni sari khwna sathai khwnadi. Kokborok bo manya. He cannot understand Kokborok. So I am telling you. Sikkim 1972 o Article 2 bai phaikha. O sango khoroksa, or sati sara kwcharo ma songnai. Khoroksa no wngkha sakha. Ei je YTF ni sini ang bono kunu kok samaya. Bo tam sadi ano sabok, ano lesson di tongo. 12 point tongo bongni. 12 point tamtwi Article 2 3. Are baba, Article 2 3 separate time ang saka. Norok abo sama se, norok aro se uneducated nuk se man tongo. Norok mane songbidhan tuke norok tabo norok siya. Article 2 3 ta sadi, Article 3 hin sadi. Rifro o kai sadi. 2 khai tabo, 2 wngkha ba Bangladesh phai wngkha 2 no amendment khayo, ang bar bar saka. India ni baire ni jokhon 2 phuru khai 2 article bai khai amendment ma khlai khna nardi. Debate khai khai di, nini degree di engineer to ano ko dojon hisab nang, ani bongso degree engineer omok tong apti phutan ta phuri. Highly educated wngmaya kha je poje boyes kusan siya te o Tripura yongla twi chingolai ta sadi ang so. Tiprasa rokno ang montri MLA sana bagwi sai tongya, lama kubui hinna bagwi sai tongo. Norok jodi no ang samani mote choli mali abo kwma nangsa 200 bosor tongla Tripura ho abolish wngwi thanai. Ang tini sai tongo Haridan Debbarma.